Di Bali itu ada namanya lea. Di sini rasanya penanggal ya. Oh, kepala. Yang kepala saja Ah. tapi dia ada Ada- usus, ya, ya, ya. ada itu. Di Bali itu namanya lea. Gondoruo itu daerah Jawa. Tu pernah dengar Oh, tu. Oh, daerah aku ada namanya Begu Gajang. Begu Gajang itu kayak dia ceritanya dia macam kalau jumpa jangan tengok sebab bila kita tengok dia makin panjang. Welcome back. Okay. Sorry guys, kembali lagi kita dalam cerita apa? Cerita malam Jumaat bukan cerita biasa. Setiap orang ada kisah dia. Cerita malam Jumaat bukan cerita biasa. Tak terduga penuh kejutan di setiap sudut. Jelajahi mimpi menikmati suasana. Bila rasakan getarnya jangan ragu ikut. Jangan lupa dapatkan rumah rasmi cerita malam Jumaat. Kita ada Red Amo. So Ni kita dia. nak minta bocil bacin. Yap, Bancin, sorry. Bacin. bacin lah, bacin. Itu pun bacin. Semprot di Bacin. mana? Sembodi tu. Di Bukan. bukan. Di bukan. bantal tu. Bantal lah Febri. Oh, bantal. Ni Okay. semua Febri. Lepas tu kamu hidu. Kamu hidu. Hidup bantal. Bukan, spray dulu, begitu. spray dulu. Spray dulu. Hidunya bukan. Tak boleh tekan. kena ada penyangga. Ha. Okay, Okay. hidunya begini. Bukan. bukan. Hidu bantal lah. Dia spray bantal. Okay, hidu bantalnya. Okay, pergi cari siapa tuannya. Kau mana bantal? Ha. Gimana baunya? Ha. Wangi? Perempuan yang punya ini. Perempuan mana yang kalian bantali di sini? Sedap. Sedap. Tambah. Tambah macam nasi. Jangan boleh mulut. Okay, jadi bocil hati international pun juga sedap. Bau dia pun best. Jadi korang akan dapatkan. Okay, Ray Amo. Bau hotel 5 bintang. Bawa hotel 5 bintang ya. Betul. Okay, Azwan. Okey. Kita di part 3 Bocil nak tanya sikit lah. Tadi kita dah cerita sikit pasal Bocil masuk Maharaja Lawak. Berapa banyak kali kat masuk Maharaja Lawak dengan Sehu, bertukar grup Sehu. Tapi ada satu tahun tu Bocil masuk bersama Amir Raja Lawak dan juga Dan Dangerous, kumpulan Hobbit. Macam mana boleh jadi kumpulan Hobbit? Tak payah beri. Tak payah hobbit sangat. Hobbit Tak payah kereta. Oh, dia. Okay, macam mana je? Dah. Hobbit. Itulah pasal boleh dia macam. Okay, macam mana tahun tu boleh masuk. Tak ada beza. Cakap je lah. Hobbit. Hobbit gitu kan. Hobbit ni. Hobbit. Hobbit. Macam mana boleh jadi kumpulan Hobbit? Hobbit. Okay. Waktu tu pun aku lama dah tak join Maharaja Lawak Mega. So bila mungkin lama dah tak join, orang Astro pun tawarkan, Cil, kamu mau join lagi nggak Maharaja Lawak Mega gitu kan. Last aku join 2014 rasanya. 2000 berapa lah gitu. Tapi adalah selangnya aku tidak ikut gitu kan. So kenapa bahasa Indonesia ya? Tak boleh. Boleh. Bertukar. Oh, dia Okay, tukar. cakap KL. Okay, so bila dibagi tawaran itu, kamu nak tak dengan kumpulan ini, Amir dengan Din katanya, semua kecil-kecil. Sebab di Malaysia dulu ada kumpulan kecil juga, zaman Piramlia. Siapa tuh kumpulannya? Dia bukan Kecil-kecil. kumpulan. Dia satu Seorang je. pelakon legenda tu kita panggil Oh, ya kan? Ibrahim Pendek. So Betul. kita mau kumpulan itu kamu ini gini gitulah kan. So aku pikir sebenarnya jujur ya, aku bukan tipikal orang yang ini famous, ini tak famous, bukan. Aku tidak memandang itu. Tapi pada aku untuk ambil kumpulan itu macam mana kita boleh ada chemistry. Lepas tu kita memang boleh pergi, ya kan? Tapi bukan sekedar okay, jom kita buat. Kita tak ada pengalaman langsung gitu kan. Belum lagi kita tahu karakter seperti apa gitu kan. Memanglah tidak menentukan karakter itu, tapi bila macam Sehu sendiri pun, sebab Eko yang pilih kan, ini bagus kita buat karakter. Memang aslinya itu kita bergaduh
ya kan? Kita akan ada begaduh secara personal. Tapi dalam grup kita nampak cantik lah, ada chemistry gitu. Nah, dalam grup ini sebenarnya pun di awal aku sudah rasa bukan tak ada chemistry, tapi itu boleh dicipta sebenarnya. Tapi aku tak yakin gitu kan, sebab kita kena ada leader. Kita dia tak boleh semuanya feeder, ya kan? So bila dibuat, okelah, ayolah kita coba, bismillah. Nah, seperti yang kalian tahu, di minggu pertama kita sudah get out from here gitu, ya kan? Sebab memang ya itu tadi, aku orangnya biasa feeder, Amir juga, Din juga. Lepas itu belum lagi secara personal kita lain juga karakter kan. Nah, adalah gitu kan. Nah, itu seperti itu. Cuman tak apalah, namanya hidup mesti ada titik kita gagal, ada masa kita berhasil gitu. Tidak harus selalu berhasil kan, tapi kita jadikan itu jadi pelajaran gitu. Pelajaran untuk SMA atau untuk SMP. Iya. Okey lah, boleh lah tu. Tahu SMP tak? SMP apa? Sekolah menengah Perempuan. Pondan. Okay, kalau kata pasal titik atas dan rendah ni, Bocil sendirilah kan. Kalau boleh kita nak Aku dengar. selalu titik rendah. Yelah, sebab tingginya itu saja. Jadi kalau titik terendahnya tu Bocil, yang boleh dikongsikan mungkin sebab sedikit, boleh bagi motivasi ya pada yang nontonnya kan. Ya, Kalau- ya. Kalau ada yang udah nyampe tapi enggak nyampe. Iya dong. Jadi Bocil boleh kongsi sikit macam mana bila dah ke bawah kita nak bangkit semula. Sebelum itu kita mulakan dengan air putih. Minum. Minum. Ini tidak sponsor. Kalau dekat kita botol tu kecil. Kalau kat kita macam botol 1 liter. Besar ni. Pada aku besar. Patut bagi susu ada ni. Nyonyot ada tak? Ya. Okey. Tadi apa soalannya? Titik terendah. Bagi aku ya, tak adalah titik-titik terendah sangat dalam hidup. Biasalah manusia, siapapun dia pasti akan ada. Kita diuji, kita di ini. Dan aku semakin dewasa, aku semakin tidak cengeng. Cengeng paham ya? Tidak Tahu, semakin cengeng. Cepat sentuh, cepat sentak, tidak cepat drama, nangis. tidak ini. Bagi aku itu adalah pelajaran supaya aku lebih faham lagi tentang kehidupan gitu kan. Ada orang kan bila ada masalah sikit menangis, ini sikit menangis gitu kan. Kalau aku, prinsip aku jarang aku menangis untuk hal-hal yang sepele. Untuk pasal pekerjaan, di cancel apa, aku jarang menangis apalagi di depan orang. Ya kan? Aku rasa macam kenapa aku harus menangis gitu kan. Tapi aku menangis itu bila aku sedang berdoa, ya kan? Hanya aku dengan Allah lah. Itu aku menangis. Tapi bila di depan awam aku jarang menangis gitu kan. Walaupun aslinya cengeng. Tapi untuk dibilang titik terendah tidaklah rendah-rendah sangat. Tapi ujian yang paling aku rasa pernah ini adalah satu masa COVID. Masa COVID. Aku dulu stay di sini kan, di Malaysia. Semua ada, visa ada, semua. Sebab pekerjaan memang banyak. Tapi bila COVID itu, aku harus pulang ke Indonesia. Sebab di sini semua event-event aku dibatalkan. Syuting apa segala macam cancel. Okelah, aku harus pulang ke Indonesia. So, 2,5 tahun itu aku duduk di Indonesia, tidak buat apa-apa. Okay. Lepas tu, memang aku ada saving. Tapi saving bukan untuk saving yang berkepanjangan. Saving hanya untuk ya beberapa bulan lah. Ya kan. Tapi alhamdulillah aku tipikal orang yang tidak suka berhutang. Contoh ambil handphone atau moto yang bulan-bulan loan. Aku tidak. Aku akan membeli satu barang yang aku mau dan aku mampu. Kalau aku tak mampu, aku tidak akan mau hutang untuk apa. Karena apa? Bagi aku hutang itu membuat aku stres. Betul. Bulan depan aku kena bayar ini. Jangankan itu ya, untuk bayar apartemen kan itu setiap bulan. Itu 3 bulan ke depan aku sudah harus simpan. Sebab aku tidak mau aku manajemennya seperti itu. Aku tidak mau
Tunggakan. Bulan depan aku dihalau. Walaupun sebenarnya aku pernah dihalau. Sebab itu nanti kita cerita. Aku tidak mau sebab kesalahan aku. So aku akan simpan uang aku tuh untuk 3 bulan ke depan. Untuk biaya hidup aku, untuk visa, untuk ini gitu kan. So bila dah COVID itu, aku tak ada income. Duit pun dah semakin habis. Tapi sebab aku tidak ada hutang, aku tidak takut. Udahlah, Allah Maha pengatur rezeki. Semut pun dia bagi rezeki, apalagi aku yang boleh berjalan gitu kan. Jadi alhamdulillah 2,5 tahun aku boleh dia diam di Indonesia. Ya memang tak boleh diam lah, naik gunung, pergi pulau, berjalan aja kan. Aku kaki pendek, langkah Panjang. bukan yang lain ya. Jadi aku itu berjalan traveling di daerah Sumatera itu. Lepas tu yang kedua, aku pernah pergi umrah 2018. Aku bawa emak aku kan. Oke, kalau aku ada rezeki nanti aku bawa emak aku umrah. Aku pergi umrah, berjalan lancar. Dan selama umrah itu pun alhamdulillah ya, aku yang orang bilang, kamu hati-hati ya, jangan nanti dipijak orang. Kamu jangan pergi ke Hajar Aswad nanti ini begini-gini, kamu kecil. Semua orang akan cakap seperti itu. Tapi aku punya pandangan lain. Insya Allah kalau niat kita baik, Allah akan bantu gitu. Dan bismillah, aku berangkat umrah itu, semua yang aku nak itu aku dapat. Cium Hajar Aswad, ya kan, walaupun ada polis bantu dokong macam ni kan, itu tinggi kan. Pas tu dia dokong, pas tu pergi ke Raudah, solat di Hijir Ismail, semua aku dapat. Sebab ya itu tadi, aku mau ya Allah, kalau tidak kehendakmu aku tidak mampu. Dan aku semua dapat. Tapi ujianku ternyata setelah pulang dari umrah. Setelah pulang dari umrah itu 8 bulan aku tidak dapat job langsung. Duit aku udah ATM dah habis gitu kan. So tapi aku tidak menyesal untuk bawa emak aku pergi umrah atau bawa habiskan duit itu untuk umrah kan. Tapi pada aku tidak apalah, siapa tahu ini adalah umrahku terakhir dengan emak aku yang aku tidak boleh bayar. Banyak orang ada duit, ada waktu, ada kesempatan tapi tidak menggunakan hal itu. Tapi pada aku, bila ajal misalnya orang tua aku dah tak ada, aku setidaknya sudah membawa dia umroh, aku ada kenangan dengan dia gitu kan. Itu adalah 2 hal yang menurut aku, wih gila ya, sampai segininya tidak ada job, tidak ada income gitu. Nah selebihnya itu ya biasalah dalam hidup, ya kan. Gitu. Begitulah, naik turun gitu. kan. Naik turun. Sebab memang pun kata sifu kita Datuk M. Nasir pun cakap macam tu. Dia kata susah M. Nasir? Datuk M. Nasir cakap susah ni kehidupan. Kau boleh susah? Kenapa kamu nangis? Dah? Kenapa sedih. nangis? Dia memang sedih. Dia ni, okay. Nak beritahu dia ni. Tak payah cerita. Okay, Bocil. Itu saja ceritanya pasal titik terendah. Ya, tadi aku cakap nanti kita cerita part ini apa ya? Tadi pernah kena halau. Kena halau. Ya, aku pernah kena halau tahu. Nah, time tu aku gimana ya? Aku punya kawan. Okay. So aku setiap bulan bayar pada dia. Setiap bulan bayar pada dia. Ternyata dia tidak sampaikan pada orang rumah. Okay. Kita bertiga satu rumah. So aku bayar setiap bulan pada dia. Dia tidak bayar. Aku tidak tahulah apa masalahnya kan. So bila dah habis bulan, orang rumah, manajemen rumah itu ketuk pintu, tanya, kamu harus keluar malam ini. Tak tahu dia dapat call aku kan. Ini siapa? Sebab selalunya dia call pada kawan aku. Time tu dia call pada aku, mungkin number kawan tu dah tak ada kan. Dia call, saya dari manajemen, kamu udah 3 bulan tak bayar. Hah? 3 bulan? Kenapa begitu? Aku tiap bulan bayar. Iya, malam ini kamu harus keluar. Kalaupun nak halo janganlah malam ni pula gitu kan. Mana sempat ini? Tidak mau tahu. Malam ini kamu harus keluar. Kamu tahu sinetron jeder macam petir di siang hari gitu kan. Menggelegar gitu kan. Hah? Ini drama ke apa nih gitu kan? Aku cakap, jangan malam nih. Tak boleh aku cakap. Hari ini juga, kalau tidak aku buang semua barang-barang kamu. Astagfirullah. Time itu memang aku
ya Allah, ujian apa ini gitu kan. Lepas tu aku call kawan. Macam mana caranya ini, carilah solusi. Lepas tu aku pergi rumah dia. Aku pindah dulu. Sebenarnya memang aku nak pindah pun. Sebab masa tu aku ada kerja baru daerah Klang Lama kan. So aku nak pindah sana. So tapi belum sempat aku pergi, dah dihalau. So aku cakap pada orang itu, sebenarnya aku udah bayar ya tiap bulan untuk menjelaskan nama aku lah. Jangan dia ingat aku pula yang ini kan. So walaupun dia tak tahu aku, dia orang Chinese, dia tak tahu sangat kok artis ke siapa gitu kan, mana aku kisah gitu kan. Tapi aku begitu, aku dah bayar tiap bulan. Tapi mungkin kawan aku, iya aku tak peduli, kau tak, rumah ni tak bayar, kau harus keluar. Akhirnya aku pindah ke rumah kawan. Nah itu banyak case yang benar. Ada lagi bil listrik lah, tiba-tiba mati, air mati. Aku udah bayar pada housemate gitu kan. Gitu. Apa lagi ini ya Allah. Ni sebenarnya kenalan kamu ni siapa orangnya? Orang sini lah. Orang Malaysia, bukan orang seni. Bukan orang sini. Orang luar. Ya, kawan-kawan ini yang aku pikir ya memang aku tipikal orang kalau sudah selesai, aku close gitu kan. So tapi sampai sekarang pun still contact lah dia orang. Tetap juga kawan ini. Tapi pasal duit tuh kita dah jaga jarak lah kan. Kalau kita dah tahu masalah duit, so kita kena jaga benda tuh. Biar hubungan tetap Ukuah. Dia tetap terjalin. Betul. Jadi kalau kamu tengok studio ni okey. Kalau mau duduk sini, Sudah sewa, kita boleh bincang. Sewanya kita boleh bincang nanti. Ada kamar ya di Ada sini. Ada kamar. Jangan risau. Aku nggak diusir kan nanti. Enggak diusir. Ownernya pun ada di depan. Gitu ya. Boleh ngobrol-ngobrol dulu. Ini listrik udah bayar ke belum? Udah. Kalau enggak bayar, tengok ekornya sejuk banget. Siapa aku ingat ada satu orang nih ketuk pintu, tok tok tok. Aku seorang di rumah, housemate aku semua kerjakan, aku buka pintu. Nasib baik dia Melayu tapi nasib baik tak kenal aku. Dek, bapak ada katanya. Hah, bapak? Aku cakap, kenapa ya? Ini bil api belum bayar, dah merah dah. Okey. Pas tu kalau tak bayar hari ini kita padam katanya. Astagfirullah, aku langsung tutup muka begini. Okey pak, makasih. Aku tutup pintu. Pas tu aku cerita pada husband, kenapa kau tak bayar ini? Pas tu dia gelak. Ya Cil, nanti aku bayar kata dia. Macam tu je lah kan. Mungkin ya tak tahulah karakter orang kan. Ada mungkin tak sempat, busy ke apa. Tapi aku dah malu, nasib baik dia tak kenal aku. Kalau dia tahu bocil tak bayar bil elektrik. Viral. Keluar melodi. Okay, now sekarang ini kita ada satu segmen baru ni Azwan. Betul. Segmen apa Kepada anda semua, kita nak mulakan segmen terbaru kita. Belum. Segmen terbaru kita yang bertajuk Cerita Malam Jumaat Kliwon. Yang korang ketawa kenapa? Kliwon. Seram. Seram mana ketawa? Seram menjerit. Ketawa lucu. Dia macam kita dalam cerita kita dalam malam Jumaat Kliwon. Macam tu. Takut. Ulangi 1, 2, 3. Dalam segmen Cerita Malam Jumaat Kliwon. Bye. Okay Jin. Isi pak. Tak payah. Pengamin. Yang dulu. Okay. Ni Tantari. Bukan. Tegar, duduk. Okay, dalam malam Jumaat Kliwon ni. Kan, kalau di bahasa sini ada juga malam Jumaat Kliwon. Ada. ada. Kita lah buat. Sini bukan Kliwon dia, Kelewin. Okay. Kalau di Malaysia ni kita banyak cerita seram. Kan? Tapi kalau dekat luar pun mesti banyak dekat. Di Indonesia mesti ada cerita-cerita horor. Yang kan? kamu sendiri pernah alami ada? Kalau di sini tipikal dia kalau duduk asrama, hantu asrama, duk kira-kira selipar, pergi camping. Selipar? Ada. Hantu selipar? Ada. Macam mana tu? Jepun. Hantu Jepun. Dia kira selipar Jepun je. Mesti dia
pakai sap gitu. Jadi begitulah. Kalau di Indonesia, kalau yang kamu sendiri pernah alami lah, yang horornya, yang boleh kamu share kan, betapa horornya pengalaman kamu tuh horor. Sudah siap. Ustaz Kodran. Panas. Tak payah berlakon. Kita dengar cerita. Tak payah berlakon. Okey. Silakan. Kalau aku ya, aku pribadi tipikal orang yang tidak terlalu memikirkan hal-hal, sebab ya itu kita tahu dalam Al-Quran pun dia memang ada kan, dinyatakan dia ada gitu kan untuk menggoda manusia yang lemah. So tapi sebab aku rasa aku tidak lemah, apalagi lemah, nah itu Syahwat. Macam mana dia nak takut, Azwan? Macam mana nak takut? Horor, toyol pun dia jadi. Lepas tu aku suka berjalan. Contohlah aku dapat event di Sarawak tapi yang di pedalaman. Kadang orang organizer tu cakap, kamu tak ada PA, kamu tak ada manager. So di hotel kamu macam mana? Kamu berani sendiri? Kenapa harus takut gitu kan? Aku di sini bukannya mau jampi-jampi gitu kan. Ya kita datang niat baik-baik kan bekerja. Kadang masuk ke hutan-hutan itu tempat eventnya kan. Aku selalu sendiri. Kan kata orang di hotel pun ada ini, tapi alhamdulillah banyak-banyak hotel aku pergi, aku tidak pernah dikacau. Mana-mana tempat pun pergi ke ini. Sebab itu tadi aku tidak salah niat. Aku bila pergi ke sana mau bekerja, bismillah, apa-apa aku minta perlindungan sama Allah Subhanahu wa taala. Masya-Allah. Ustaz sangat ke ni. Lepas tu tapi bukan berarti dikata aku tidak pernah bukan diganggu, tapi macam dia inilah tunjuk macam tu. Pernah lah. Aku pernah. Pernah nampak lah. Aku tidak pernah nampak langsung, tapi bila aku pernah naik gunung pukul 12 malam. Gunung mana? Bukan gunung lah, tapi dia macam Bukit. Di Malaysia ke Indonesia? Di Indonesia. Aku suka naik gunung sebenarnya. Tapi time tu aku naik satu bukit. Dia lebih kurang 700 mdpl lah. Lebih kurang. Bukit tu cantik. Sebab dia pagi-pagi akan ada awan nano. So kita pergi. Kita pergi dari kampung aku ke tempat itu naik moto. 3 moto. Dalam 5 ke 6 jam. Malam. Sampai sana pukul 12 malam kita naik ke atas. Lepas tu orang bawah tu orang yang jaga kedai lah, parking. Cakap nanti di sana jangan cakap ini, cakap ya betul lah. Nama di hutan kan tempat dia, kita tak boleh cakap sembarangan. Lepas tu kalau buang air harus permisi pada penghuni katanya. Begini-gini. Lepas tu aku cakap pada geng. 5 orang nih. 2 perempuan, 3 laki. Aku sebagai amir, aku sebagai ketua, walaupun kecil begini, aku jadi ketua rombongan. Aku cakap, jangan ikut. Dia bilang, kalau kita mau buang air kecil, buang aja. Tapi kita bismillah. Jangan ada permisi ya, tuan penghulu apa, jangan ada gitu. Aku cakap. So alhamdulillah kita tidak ada gangguan. Sampai pukul 3 kita makan ke apa, tidak ada gangguan. Tapi bila besok pagi aku record kan buat konten, kita buat halo assalamualaikum gini. Seperti biasa tidak ada yang hal aneh. Yang aneh itu bila aku sampai rumah, aku edit. Bila selamat pagi assalamualaikum hahaha, tiba-tiba ada suara ketawa lagi. Suara budak kecil juga. Lepas tu, ini suara siapa? Aku tanya dalam grup aku je yang suara kecil kan. Ini suara siapa ya? Bukan suara abang ke tu? Suaranya kecil. Enggak, ini aku tengah bercakap, tengah gelak. Kenapa ada gelak kedua gitu? Diorang langsung bang, meremang gitu kan. So itu memang aku sampai sekarang aku tak tahu itu siapa. Nah, itu yang pertama. Yang kedua, aku pernah bergambar dengan Rosa. Dia ada event di Pahang. Kita di belakang stage lah aku bergambar dengan dia, dengan kawan aku orang Pahang kan. Ayo kita tangkap gambar. Bila ditangkap gambar, dia ada 3 ke 4 kali. Kita tengok yang first okay, cun. Tapi bila dah seminggu, kawan aku yang kita bertiga nih, Rosa di tengah, aku di tepi. Kawan aku cakap,
Cil, kamu udah tengok gambar kita dengan Rosa ke belum? Sudah kan hari itu? Tak, kamu tengok lagi slide kedua. Bila aku tengok, kenapa? Itu ada tangan kecil di atas aku. Serius. Nah, aku sampai sekarang pun tertanya siapa. Dia itu bukan tangan kamu kan, tangan aku memang kecil tapi tidak hitam. Itu tangannya hitam. Lepas tu dan dia di atas aku. Macam mana? Mana? Iya, macam contohnya ini Rosa, ini aku. Dia di atas aku di bawah sini Rosa gitu. Kawan aku sebelah sana kan. So kita tertanya itu siapa ya? Dan dari 4 gambar hanya ada 1 gambar itu yang ada tangan. Itu pernah aku posting di sosial media. Ada lagi gambarnya? Aku rasa ada. Coba ngecek. Coba ngecek ya. Iya. Maafin ya. Maafin ya. Kejap Ngecek ya. bentar. Ya, it's okay. Tapi jauh tu, tahun bila tu? Iya. Gambar. Cerita pasal gambar. Aku pun pernah tengok cerita Satu yang Indonesia pula. Kan tu asal Thailand. Yalah. Kan. Lepas tu mana lagi buat? Banyak agak negara dah buat. Orang putih. Ni Indonesia. Korea ada, Jepun. Korea kan. Di Indonesia. Vino ni Ustaz Kodrat berlakon. Seram tak boleh tahan. Itu dia gambarnya. Oh, ni gambar dia. Nampak tangan itu kan. Nampak tak? Nampak. Kalau tak nampak pendek umur. Jadi Rosa tahu pasal ni? Tidak. Tapi tak tahulah. Tapi aku tag dia. Hantu siapakah ini gitu. Tapi mungkin Rosa pula dia cerita kat kawan dia. Apa ceritanya? Rosa pula dia cerita kat kawan dia. Itu hari dia ambil gambar bertiga. Dia cakap, okay, dia nampak ada seorang sebelah dia tinggi kan. Lepas tu dia nampak tangan. Okay, lepas tu dia kata ada seorang kecil. Dia kata yang kecil tu hantu. Yang tangan tu dia kata tangan tu okey. Tapi kalau cerita pasal penampak kat gambar, dulu kau ingat lah satu Malaysia pernah famous dulu. Cerita hantu lilin. Ingat? Ui, mungkin gua kecil sangat ni. Oh tak tahu. dengar. Hantu Famous. lilit. Yes. Sate ke? Lilin. Oh, lilin. Dan kalau tengok dekat satu Facebook apa, dia buat balik. Apa perasan tak? Kan? Dia buat dan lagi jelas. Kira Dia buat balik apa? dia tunjuk balik gambar tu. Yang dia kira artikel tu keluar balik. Okay, satu dulu famous satu Malaysia digegarkan. Mamat tu ambil gambar sebelah dua orang tu. Dia family. Okay. Dia family berapa orang, adik-beradik ambil gambar, tiba kat belakang dia ada satu nenek tu pegang lilin. Mengembang cerita. Tu famous keluar kat Aria Metro dulu. Lepas tu dekat Facebook aku tengok itu ada seorang tu dia up balik dan gambar tu dijelaskan lagi. So nampak lagi real gambar. Seram babe. Itu first. Nampak, orang tua lah. Orang tu. Hai! Itu kalau penampak dalam gambar lah. So macam bocil Pelah Alami tu seram juga. Okay, kalau cerita-cerita di Indonesia, hantu-hantu yang famous lain yang mungkin bukan bocil hadapi, mungkin dengar cerita orang. Ada tak yang macam kita ya, urban legend kita macam hantu asrama, hantu Jepun. Kalau kat Malaysia, kalau kat Indonesia tu apa yang famous? Hantu sorok tu. Kita tahu kuntilanak lah apa benda kan. Dia beda tempat, beda macam di Bali itu ada namanya leak. Leak itu di sini rasanya penanggal ya. Kepala. Yang kepala saja tapi dia ada usus, ada itu. Di Bali itu namanya leak. Lepas tu ada lagi Gondoruo, itu daerah Jawa. Tu pernah dengar tu Gondoruo. Gondoruo tu besar juga lah. Besar lah. Kenapa dia tunjuk ini? Dah kamu tunjuk dia. Saya ni cepat terpengaruh. Lepas tu kalau di daerah kampung aku dulu ada namanya apa tu? Orang atas. Okay. Stop, jangan bising. Ada lagi cerita. Aku pernah ada jiran, artis juga. Terus aku tanya dia, kami satu apartemen di KL. Kenapa kamu dah tak ada lagi? Aku cakap, rumahku dikacau hantu katanya. Habis di ini patutlah setiap malam bising aku cakap. Lepas tu tadi cerita apa? Tadi cerita kat mana daerah kamu tu? Daerah aku ada namanya Begu Gajang. Begu Gajang itu kayak dia ceritanya dia macam kalau jumpa jangan tengok sebab bila kita tengok dia makin panjang. Itu bagi aku itu mitos lah. Itu biar orang tua
anak tu tak berani pergi keluar malam macam tu kan. So itu namanya begu itu hantu. Gajang itu nama dia panjang. So bila tu tengok makin panjang, tengok makin panjang. Last sekali tengok ada cot di situ. Macam tu galah tu kita. Oh, sini ada juga. Ada galah, Ada. ada panjang. Hantu galah bukan udang galah ke? Bukan udah. Tapi ada juga yang bila tengok makin panjang. Bila tengok makin panjang. Apa itu? Ha? Aku suka ni yang panjang-panjang. Bila tengok makin panjang. Novel. Bila tengok baca panjang. Makin panjang. Cerita dia tebal. Dia ada bersim-sim Betul lah. kan. Betul lah. Okey lah Bocil. Cukup sampai situ dulu cerita seram. Sebab takut nanti seram dia dah ke lain. Makin seram pula kita kan. Seram. Ini seramnya lain. Seram bukan, lain ni. Bukan meremang ya. Bukan meremang. Ini bulu lain nih. Okey, dia still meremang tapi bukan meremang yang seram. Okey, Bocil, last call lah untuk Bocil. Mungkin ada apa nak diwawarkan. Final call. Boleh tak kisah final Okey. call boleh. Share kan kepada semua apa perkembangan terbaru Bocil. Job terbaru, syuting apa. Jadi hantu apa pula kali ni? Jadi binatang apa. Okey. Ya, tapi pandai ya. Memang betul. InsyaAllah bulan depan saya akan syuting satu Film horror. cerita seram komedi. Tajuknya Hantu Musang King. Ya, kita syutingnya akan di Pahang. Lepas tu dari cerita pun kita boleh tahu lah. Hari-hari makan musang king lah kan. Lepas tu tapi ini mungkin ceritanya kita tak tahu lagi apakah dia di vertikal apa? Dia ada drama vertikal Drama vertikal ataupun ke pawagam, kita tak tahu lagi. Doa yang baik-baik, semoga dilancarkan, dimudahkan urusannya. Nah itu aku akan jadi watak mat, mat bukan mat, boy London. Aku jadi watak boy London yang konon-konon orang dari overseas lah. Di sini kita ada kawan-kawan dari Raja Lawak macam Tauke, ada Abang Man, ada siapa lagi ya, ramailah. Dan kita akan start syuting insyaAllah bulan depan. So kalau sudah tayang nanti jangan lupa support Hantu Musang King. Okey, baik. Terima kasih kita ucapkan kepada Bocil Bancin. Yes. Sudi datang terbang daripada Aceh ke studio CMJ. InsyaAllah ada masa umur yang panjang. Kita akan jumpa lagi. Buat pantun lah. Kalau ada sumur di ladang, bolehlah kita menumpang mandi. Kalau ada umur yang panjang. Apa panjang? Umur yang panjang, Ya. bolehlah kita berjumpa lagi. Ya, betul. Tepuk. Terima kasih ya jemputannya. Kau ni kejap host Kejap FM. Kejap lah. Okey. Jangan lupa juga dapatkan haruman rasmi cerita malam Jumaat. Re Amo. Okey, ada berapa? 4 wangian. Betul. Kita ada Edition, kita ada Ivory Coast. Kita, Free Coast. kita ada Edition, kita ada Cloudline, kita ada Serenade dan juga Velvet Noah. Velvet Noah. Yes. Okey. Dan wangikanlah persekitaran anda. Terima kasih untuk semua yang menonton sampai ke akhir. Jangan lupa juga terus subscribe, like, komen, share dan dengar kami dekat Spotify. Dan kita pun nak ucapkan terima kasih kepada tuan producer, direktor juga Abang Adi. InsyaAllah kalau ada masa yang panjang, kalau ada masa lagi, kalau ada cakap kelapangan panjang. lagi, kita jumpa nanti dekat episod akan datang dalam cerita apa? Cerita malam Jumaat. Bukan cerita biasa. Setiap orang ada kisah ada. Yes.